se te ocurre tocarme, indio, o me vas a dar el placer de volarte la cabeza, ¿entendiste? No sé quién tú crees. Veme, mi amor, soy tu mamá. ¡Me metiste droga en la panza! ¡Me arruinaste la vida! ¡Casi me muero por la explosión! No, mijo, no soy el indio Amaro. Estás bajo los efectos de una droga. Por eso ves otra realidad. Soy tu mamá. La misma que te protegió del indio Amaro. La que te sacó de Tijuana. ¿Te acuerdas con la peregrinación de la Virgen? Tenía solo 7 añitos, mijo. Por favor. Por Dios, Miguel, tienes que hacer algo. La va a matar. Pues, ¿qué quieres que haga, mujer? ¿Dispararle desde acá? No, Sara es su mamá. Ella sabrá cómo calmarlo. No, yo no quiero tu ayuda. Lo que quiero es reventarte la cabeza de una vez porque me dejes de fregar. ¿Te acuerdas el día que me diste el anillo de bodas en el desierto? Tu papá te lo dio para que tú mismo me lo entregaras. Tenías 7 años, mi niño, y esos ojitos te brillaban de puritita alegría. ¿Te acuerdas, chavito? Mami, te manda a decir mi papá que si te quieres casar con él, para que siempre seas la señora Cero. Yo le dije que sí a tu papá y tú querías que nos casáramos, mijo. Tú me lo pediste. Y mira nada más, después de tantos años, aquí estamos tú y yo juntos otra vez. Y para siempre, mi niño. ¿Te acuerdas de eso? ¿Quién son esos ojitos? Son tuyos, mamá. Siempre van a ser míos, mijo, siempre. Ya todo va a estar bien, chiquito. Dame chive, dame chive.